Nekki d Peppa Pig. Netta d gma amecṭuḥ Meẓyan. Attah yemma Pig. Ma d wagi d baba Pig. Truḥ trisiti. Yeɣli-d yiḍ. Peppa d Meẓyan atni deg uṣalun, la ceṭṭḥen reddḥen. Baba Pig akken kan i d-yekcem, la d-isɛedday l'aspirateur. Ma d yemma Pig attan ar l'ordinateur tettkemmil ccɣel-is. A yemma, a baba, kullec yuɣal d aberkan, ula d rwit-rwit-nni teḥbes. Ula d l'aspirateur-agi yeḥbes. L'ordinateur-nni daɣen yensa i yiman-is. Yemma Pig tesṭerḍiq tiqfilt, tafat tugi ad tecɛel. Ɛni txellṣeḍ tafakturt-nni ay argaz? D acu d tafakturt? D tafakturt n wayen i nesserɣ n trisiti. D acu d trisiti? Trisiti d ayen i ɣ-ittaǧǧan nsedday akk ayen i nesɛa deg uxxam. I trisiti-agi, tettɛeṭṭil ad d-tuɣal? D ayen ibanen, deg leɛḍil ilaq ad nessiɣ llamba. Tella yiwet deg texxamt n lexzin. Igerrez, ad ruḥeɣ ad tt-id-awiɣ. Ad ur truḥ terẓeḍ akk ddunit-inna. Nekk i d baba n Pig, ad ṭṭinnigeɣ am uɛqubluḍ. Jebdent-iyi. Ɛni yella kra i terẓiḍ? Ala.